Pamiarsa, krama Hindu nénten wantah jenek ring Pulo Bali kémanten, nanging wénten ring sajebag Nusantara sakadi Hindu Jawa miwah Hindu Kaharingan ring Kalimantan. Pabisana ring program transmigrasi ngawinang komunitas umat Hindu Bali prasida wénten ring wewidangan sajebag Indonesia, utamanyané ring Lampung. Pinaka agenda media informasi pembangunan Provinsi Bali, samian pamilet ngamolihang galah antuk ngrauhin komunitas umat Hindu ring Désa Ramadewa, Kecamatan Seputih Raman, Kabupaten Lampung Tengah. Samian pamilet saking Bali, luiri pejabat tinggi Pemprov inggih punika Asisten 3 Provinsi Bali, I Wayan Suarjana, Kepala Biro Humas dan Protokol Setda Provinsi Bali, Anak Agung Ngurah Oka Sutadiana, miwah wartawan saking media ring Bali. Samian pamilet puniki kasanggra olih Ketua PHDI Kabupaten Lampung Tengah, Ketut Suwendra, kasarengin tokoh masyarakat umat Hindu sané magenah ring Sekretariat Kantor PHDI Kabupaten Lampung Tengah, Jalan Pentas Tari Bali, Kecamatan Seputih Raman, Kabupaten Lampung Tengah. Ring pamargin simakrama punika, kauningin komunitas umat Hindu sané pinih ageng magenah ring Kabupaten Lampung Tengah, kantos makatah 300.000 diri. Komunitas umat Hindu Lampung Tengah katureksain sida antuk ngrajegang kawéntenanipun antuk nglestariang tradisi miwah adat istiadat Hindu Bali. Semangat manyama braya umat sayan nincap, wénten taler kantos sané munggah ring jabatan camat miwah anggota déwan ring kabupatén tingkat pusat kantos provinsi, sané sampun mautsaha antuk nyokong ngamolihang dana saking pemerintah daerah wiadin non material, sakadi pangrauh bupati ring pamargin upacara agama. Kaaptiang krama Hindu Bali miwah Provinsi Bali, sida ngicén wantuan marupa buku-buku pelajaran agama Hindu miwah tenaga pengajar mata pelajaran agama Hindu. Ring galah punika, pamilet media informasi pembangunan Provinsi Bali sané maagama Hindu ngamargiang pangubaktian sinarengan ring Pura Jagat Karana sané magenah ring wewidangan Sekretariat Kantor PHDI Kabupaten Lampung Tengah, sané sampun kawangun daweg warsa 1982. Saking Lampung, Purnawan.